O, di. Mae'r amser wythnos wedi cyrraedd. Ydych chi weld talentau arbennig a penigamp bob cwr o Gymru. Wel, illa mod i wedi gorlywio chydig bach gomod o fanna. Yndi, mae'n amser am. Dangos dy Dalent. Yn wahanol i'r talentau, mae beirniad ni yn gwybod fel talentog iawn. Ond, pwy dyn nhw'n yma? Wel, heddiw yma, mae gennym ni y cawslyd, do Mei. Y ferch sydd llawn gwynt, Catherine Es. A sgynno fo hyn o bradio, dych chi'n meddwl? Na, Dafydd Di. Felly, talent fi fi'n lle wyt ti? Helo! Beth enw di? Natasha. Tasha, beth ti'n gwneud ni heddiw, Tasha? Backflips. Backflip? Wel, pob lwc i chdi, dangos y dalent. Wel, Natasha, dwi wedi disgyn dros ymhen anghlustum o card o hynna de, ond ydy'r beirniad? Wel, o'n i'n clywed bod chdi dipyn o gymnas yn dy ddydd. Pryd yn ifanc, yna, o'n i wych. So... Na, swn i'n torri cefn fi, dwi'n meddwl. Ond na oedd yn iawn, dweud? Ie, da. Catherine? Ti'n atgoffa fi o'r coren oedd mewn myna? Ti'n, subtle iawn. Na, gret. Wel, mwy na gallen ni wneud, da iawn. Handi iawn. Mae unrhyw un sy'n medru gwneud rhywbeth na fedra i ddim wneud, maen nhw i fi yn dalentog. Oce, felly talentog neu di dalent? Talentog, dwi'n dweud talentog. 3 talent, da iawn. Wel, fi ddim wedi bod o bendro, diolch yn fawr i chdi, Tasha. Talent i'r dau, lle wyt ti? Helo! Beth enw di? Lara. Beth ti'n gwneud ni, Lara? Ti'n gwneud botwm bol fi allan. Ti'n gwneud botwm bol? Dwi'n mynd gwybod be i ddisgwyl, ond pob lwc i chdi, Lara, dangos y dalent. Nath o ddod allan, nath o popio allan ag yn ôl i. Un munud oedd yna, wedyn, ti'n meddwl ddim i le atho. Dwi'n beirniad y gwybod. Dim beth dwi eisiau fel cyn cyn y sil, beth ydych chi'n meddwl? Mae fo mewn syrcas yn di. Dim fama di lle hi. Syrcas. Falle bod fi'n dalentog dros, mae'n fi tyn bach fel na anyway. Cadw, paid o dangos dy dalent i ni. Na. O, just fatha, dwi'n gwybod pam sa'ch chi'n dysgu ni na. Dwi'n gwybod beth, sta'n watch it teledu. Felly, talentog neu di dalent? Sori. Wel, Lara, ti ddim yn dalentog, dos o fe. Dos! Talented treat, ew ti. Helo! Beth enw di? Daniel dwi. Daniel. Beth ti'n gwneud ni, Daniel? Dwi am honcio'n rhywun. Edrych ymlaen i glwad hyn. Dangos dalent i ddal hwn i chdi fama. Ti, ydych chi'n gwneud hynna? Di gwybod ydych chi'n gwneud hynna? Wel, dwi'n meddwl yndi. Dwi... Na. Di beirniad yn gallu? Ydych chi'n gallu? Cwac, cwac. Na, dim gystal o Daniel. Del ti'n... Dwi eisiau amser bywyd fi yn ôl. Hwna di'r peth mwyaf pointless dwi rioed. O, mecha, fyna bach yn gas. O'n i'n licio fe? O'n i'n licio fe. Na. Felly, talentog neu di dalent? O, sori. O, di dalent. Diolch yn fawr chdi, Daniel. Ti'n meddwl chi? Natasha, lle wyt ti, Natasha? Chdi, sydd i ennill heddiw. Da iawn chdi. Mae hi, efo'r gynulleg yma, a welwn ni chi sos nesa am fwy o Dangos y Dalent.